Tini wngkha tabuk ang wngkha Guwahati train station o thanani bagwi phaikha. Tripura haste o onek din wngwi thangkha, thangjakya. 12ta ni train tongmani 12ta o wngliya kho. Train wngkha 2ta o late wngwi thangkha, tabuk ang sokpaijak oro 11ta o sokpaimani ang oro tabuk 11ta ni simi ma tongnai. 2ta jora achugwi kono khaina kwrwi. Haino achugwi tongo tabuk. Borok nuk khwnai tongkha na. Khorang ticket tangnai aswk aswk khe khai tongo tabuk. CM bo thana nai tongo tai AC class 3A, price wngkha boni 1265 rupees only. Ticket to tani phaikha, aboni bagwi aswk hor tara hora phaimani bagwi aswk kaham khe video swlam maliya norokni bagwi. Norok jodi no nai tongkha khe subscribe khai rwdi ani channel no. Tongna khe norokni bagwi teibo kaham kaham video tubunani bagwi ang chaitugwi tongo tai kaisa series nokhor rwnani bagwi hinwi uansuk tongmani phaino abo tabuk bo khayako reveal khaibo tamo bahai series wngno bahai wngkokno abo sayako tabuk sanai kaisa show phainai abo ani channel o no norok naimanano norok nai phainai jorani channel o show rokno naina muchungkha khe norok ani channel no subscribe khai rwmano tabukno. Norok kaham kaham video naina muchungkha khe subscribe khai rwdi, like rok khai rwdi. Nini tolong sai rwbaidi subscribe khaidi, jotono no like rok khainai. Norok nai simi tongdi, norok bagwi ang ekdom kaham kaham tubui tong norok. Nuknai phainai tini jorao. Tabuk thanai wngkha ang Tripura o. Time wngkha tabuk 11:35 siko. Ma, bai khe tongnani achugwi oro station o ma. Saichung se dwla, sinijak bo kwrwi kebo phano. Ani aswk tongna kwlaikha. Jadu le jadu, jadu hima le ma kwlaijak. Bo kisa niya. Hani saka nokhani tola. Athok sama bo jadu. Laita masa ma bo jadu. Bono le sanani hamya. O gan norok khwnai tongbaikha na? Agi rogo. O gan rwchapnai wngkha Sodagar Debbarma. Ani para gana ono rwchap singer wngkha. Tei kaham kaham wngo tongo sajak se bo video rok ma khainai. Phainai, phainai jorao. Tabuk to khaijak glak. Tabuk tongo video rok khaina bagwi hinwi uansuk tongo. Tongwi ba late wng kunu saimaya train, kintu flight o khe nwng se late wng maya. Train o khe train se late wngnai, kintu flight o khe flight se late wng maya, nwng se late wng mano. Waisa phuru khe ang se flight o thangwi late wngwi. O ma, o phuru marwng se kablai. Sida extra pay ma khaikha 2600 rupees. Phuru khe. Tini khe extra boroni ang se jodi sok paijak. Train se late sok paijak, late wngjak, tamo sanai ta. Train khe moja. Tei tamo sanai. Akon tabuk kok salai laisino train bisingo hablaiwi, bahai rok seat rok kaham da, comfort da. Tabuk nara gana kisa achugwi tongwi selai tongkha bwlwi. Tabuk khaina ba achugwi tongo da tabuk nai simi tongwi norok. Lama rogo phunukma khe phunuk sogwi ni bwla. 2ta 3ta rogo sogwi ta Agartala o. Agartala sogwi khe ang khe tei sinai. Tai tong sai sinai. Tongwi norok o jaga o no o jaga ta han do. Takhuk tei bukhuk song. Tabuk phano train sokpai bo 2ta tamwi tha bwlwi. Marno borok kwbangma thujak nai je uklogo. Borok kwbangma sida hor wngjak, thujak thulaijak jotono. Ayo uklogo tam tam tong nang nukno tabuk. Dabura aswk achukjak, nahi, nahi, nahi. Nahila, nahi, nahi, koita o, oi, ko. 2:15 ta phano sokpai kho, haile. Abo se 2:15 rwnai hinwi sajak. Ma, kwbangma tongo, noi beya. Tabuk khe sok paio train, lesuka nahidi tabuk khe sok paio train. Aswk 2-3 ghonta pore tabuk aswk 11ta simi achukmani tabuk khe sok paio train. Twi phai tongo, nugwi tongkha norok. Khanaya bai tini tabuk. Aske late oi sok paina kok khlai. Kayakle obo khe da. Flight o khe ang tongkho, oro khe le train se lerjak, phailap kwrwi kha. Dakhe sok pai o ma 7P, P ko khe tamo se nai bai. 75. P abo ni ko. To, to, engo. Sok pai kha, tao kainai, ani middle o se kwlai kha na. Tugui thui thanan tabuk, da, ini 7P lai kha. Ani tango no mokol, phailap kwrwi kha. Finally, sok paikha. Seat o middle o se kwlai so, kunu khaina kwrwi. Aswkwi bo chaya bo. Aswkwi bo maya kaham khe. Abono ma thusinai. Tabuk tamkha 2:30 tongkho jora. 15 minute rok bwthagano jaga thana thang ang khe. Tai bisi kwrwi, tai bisi tei kisa tongphano saroknai ma tongla. Kani kwchar se kwlai se nai gana. Thaichukno tol malaimani aro TC rok pai khe change khaiman, khaiman khe aro thang B6 o. B6 39, 39 ko boni seat number 39 abo sujani. Aro thangma khe thangno tabuk orono apatot. Masuganai kani kwcharo kosto mosto khe thangnai saloni kaisa tongphano phone khaina kwrwi. Ani logi logi o thalainai Tripura haste o. Naisingwi tongni thanai. Seat kaham no nokno phunukgo, vlog phunukgo tabuk ya. Hor wngkha, sal wngkha khe, tei borok phunukgo nokno kaham khe. Bo jaga tongo, bahai seat rok phunukgwno tabuk hor wngla, phunukma glak kha. Eta, nwng naisingwi tongdi ta, phunuknai ta, hai hinwi nakhuk, takhuk tei bukhuk song naisingwi tongdi. Tei subscribe khai rwdi, nai tongdi, tongdi, buchikha. Phung kaham jotono no tabuk tei bukhuk no thwi bwjakha tabuk breakfast khainani bagwi phaikha rohor rwkha sajaknai seat o bono sano phaimani kisa tabuk thangwi chaigana thok puichugalwi borok phone patajak cake thangwi chajak naigana tam tam rwkha. Ang logi thangwi. Tom tom sokphaikha naidi bo tomato sauce tongkha bo bread butter, Amul butter tongphaijak, tom tom tong kha botra bot chocolate rok. O cha le sokphaijak, cha cup kwrwi. Sugar. Chagana. O ma. O tamba naigana. Oh. Akon chagana tabuk kisa. Aswk khe lengma lengsa aswk hatal mane sokpaijakha. Tripura haste o sokpaima bagwi dati dati subscribe rok khai rwsidi, takhuk tei bukhuk rok. Norok bai khai tongo, dati khaidi. Taibo phainai Holi ni din rokni vlog rok phaina nai tongo kaham kaham. Norok na nukgwno kun jaga thangnai wngya. Kaham kaham khe phai tongnai. Tabuk oron simi auto rok romwi thanai, oron simi le rom glak, rom kha khe bisi rang sanai borok. Wansa rok emne thokna bagwi mangse tongo jaga bisi rang sanai khe. Chwng oron simi romjak glak. O jaga jaga romjaknai. Tabuk thangna nai baireo. Oro gana o, gana o romya. Nala. Wansa rok langa swngbaio. Nugwi mankha na hinda. Nugwi mankha na sida. Bai khe swnglai sida. Bo waisa, bo waisa. Sida oro. Norok jodi sasing wngkha hwnkhe o jaga ta kadi. Wng thai kaimano bwskango thangwi. Aro just 10 rupees, Bortola rok thanani 10 rupees, 20 rupees khe sogwi tongwi o, 15 rupees khe bwjansi. O ma, Tripura phai aske kutung. Sari rok Tripura kiring kiring ma tungwi tongkha ta. Emne to sari rok thanda wng naima tongla. Tabuk abo joto tungmani marwngwi tongkha. Tei obo wngkha iko Tripura ni wngkha obo Tripura hasteni railway station kotor obono. Nugwi mankha na norok. Eko haino borok banglai rok swngjak kha borok o ma tam khaisinanai swngnai mankha bango. Thangana. Malai lai phinai norok bai. Tathani kun jaga o naisingwi tongdi.